Abya Yala yatiyäwi purt'awayiwa khaysa Jesús de Machaca markaru, uksanxa kunjamasa irnaqapxaraki, kunjamasa markachirinakaxa amuyt'asipkaraki, aruskipt'araktan uksa tuqinxa markachirinakap, jupanakax yatiyapxistuwa utjatapa walja chiqanaka, akaxsata lugares turísticos, ukhamax amtasipkiw uka uñt'ayaña juk'ampi, ukhamax aka yatiyäwimpi sarantt'arakiñäni. Provincia Ingavi, municipio Jesús de Machaca markaxa nayrapachax uñt'atarakïnwa arax 6 y manqha 6. Jichhürunakansti, Marka de Ayllus y Comunidades Originarias de Jesús de Machaca MACOJMA, ukhamaraki Marka de Ayllus y Comunidades Originarias de Arax Suxta MACOAS, ukhamatwa uñt'atäxaraki. Marka Rebelde uñt'ata markanxa utt'ayatawa 26 ayllus, ukhamaraki 76 comunidades markanaka. Ukhamakipanxa, kawknirinakäpachasa turismo, nayra yänaka ukhamaraki muspharkaya chiqanakapaxa, qalakamaki markapawa utji. Urus Ruitu, Salar Jilatiti, Canasa, Valle de Cactus y juk'ampi kunjamatixa qhanañcht'aniwayapki Abya Yala yatiyäwiruxa. Municipio utjapxituwa como turísticos, aka Ciudad de Piedra, ukaxa khaysa ayllu Qurpa tuqin jikxatasi, uksa tuqinwa mä qullu patanwa jach'a qalanakaxa walt'ata utji. Puertas de Vida, León, kunayman sutinakani, uksa tuqirux wakipkarakiw purt'apxaraki. Ukatxa yaqhax utjapxarakituwa khaysa Urus Ruitu, kawkïrinakatixa jakasipkaraki aka Río Desaguadero uka qutna tuqinxa, jupanakawa uksa tuqinakanxa kunjamasa qamasipxi, kunjamas nayra pachas kuna qamasipxäna, ukanakaw uksa tuqinxa utjapxarakitu. Ukhamakipanxa, municipio tuqinxa irnaqt'ataskiwa promoción turística uñacht'ayañatakixa. Uyaxart'asipxiwa Universidad Mayor de San Andrés, Universidad Pública de El Alto y ukhamaraki Universidad Franz Tamayo yatiqaña utanakampixa, ukhamata Bolivia marka ukch'pachana, ukhamaraki anqaxa markanakasa uñt'apxañapatakixa. Amtataskiwa jall ukhamata mä promoción. Irnaqapkaraktwa kawkïrinakatix yatiqirinakäpki aka Universidad Mayor de San Andrés, ukhamarakiwa Universidad Pública El Alto, Universidad Privada Franz Tamayo, jall uksankirinakampi ukhamata jupanakax yanapt'apxañapataki aka promoción, nayaqtaru kunjamarus uñstatäkaraki. Aka 7 de mayo uruw nanakaxa municipio tuqiruxa uñt'ayawayapxäxa mä fotolibro, aka urunakax irnaqapkta, jall ukhatwa may may unidades educativas tuqirus uñt'ayataxani, ukatxa medios de comunicación, canales televisivos tuqirus purt'ayatarakiniwa, jall ukhamata Jesús de Machaca mä promoción turística uñt'ayañataki.